dice, una voz varonil para el decir criollo, una voz realmente particular para el decir criollo. Con nosotros, señoras, señores, con el aplauso de todos ustedes, Abel y Bru. Con Abel y Bru. Abel y Bru y primer tema de esta noche, en Esto y la Tango. Vamos a hacer el maceta para calentar el ambiente. ¿De quién es eso? Eso es de Domingo Vero. Ahí está. Vamos con esa cortinita tan especial ahí que tenemos de la primavera, vamos. Colunga, ¿qué tal? Tomando sol, ¿no? Bueno, ahí está. Tenía marcado el maceta una pechera en el pecho, el lomo medio deshecho del recao y la silleta, en la panza y la paleta huellas de cincha y pretal, de tanto tratarlo mal aquella gente perversa, quedó tobiano a la fuerza y bichoco el animal. Como fue bueno pa' andarlo tenían pa'l chacaneo, y si había algún rodeo se agarraba pa' enlazar. Fue guapo pa' galopar, el trago legua sin fin. Él movió con el rastrín por más cargaos que tuviera, o rompía la pechera o quebraba el balancín. Él sirvió más de una noche para ir hasta una milonga, atado a una villalonga o entre las varas de un coche. Él anduvo a trochi y mochi con el barril aguatero, fue cadenero, ladero, fue de sulky jardinera, y en los 300 de afuera cuidado con el compañero. Pero el tú se le cortaron y le pelaron la cola, y en una calle muy sola una mañana lo echaron. Así es como le pagaron todo el servicio prestado, les cabresteó resignado como siempre liberal. Le pelaron el bozal y allá quedó abandonado. Dejó el pasto que él comía pa' otro caballo mejor. Era el último favor que al dueño ingrato le hacía. Al tiempito no tenía más que los huesos y el cuero, y a veces el día entero lo pasaba distraído, y el labio inferior caído como un inmenso puchero. Allá vivió como pudo entre vizcachas y cuises, y a veces comió raíces haciéndola del peludo. Aunque estaba un poco agudo, un tiempito tironeó. Él tal mal no lo pasó mientras guagua en el pantano, pero al llegar el verano ni un charquito le quedó. Al frente de una tranquera desesperado vino a dar. Allí debía de esperar pa' que alguno se la abriera. No había dudas que aquel era el principio de su fin. El que fue tan saltarín, saltar no podía tampoco, porque estaba tan bichoco que lo paraba un piolín. Al ver un matungo flaco que está tirado en el suelo, deteniéndose en el vuelo se le acerca un pajarraco, y tras ese bicharraco vino enseguida un montón, y por equivocación creyéndolo ya usamenta, un chimango le revienta el ojo de un picotón. Levantó el cogote a gatas cuando lo dejaron tuerto, y como aún no estaba muerto alcanzó a estirar las patas. Hizo tiritar las matas en un resuello profundo. Ahí estaba el cuervo inmundo que le anunciaba la suerte. Así suele ser la suerte del que hace bien en el mundo. Aquel que llevara el tarro con el mate pa'l rastrojo, aquel que nunca fue flojo en el arao o en el carro, aquel que pisara barro, quién sabe pa' cuántos ranchos, murió rodeado de caranchos, gaviotones y chimangos, que habrían de hacerlo miñango entre los perros y los chanchos. Por eso sobre una orilla donde ya se entierra solo, suele asentar un chingolo sobre sus blancas costillas, y allá sobre las varillas, aunque nadie lo recuerde, la osamenta ya se pierde en un trebolar en flor,
y el pasto a su alrededor crece más alto y más verde. Si algún recero sujeta en el camino el arreo, la tropilla se rodeo y aquellos huesos respeta. La madrina queda quieta deteniéndose en el viaje, y mientras que hace coraje para ir a olfatear un perro, hace silencio el cencerro, como en señal de homenaje. Muy bien, gracias. Y bueno, y ahora vamos a hacer de una letra que le dediqué a las estancias, como le decía, que se llama El último adiós. Vamos a ver qué pasa. ¿Qué música tengo, Chon, no? ¿Vas a cantar, Chon? Sí, me quiero suponer. Qué pintita, Dios. Al ser vendidas las tierras de la estancia a los luceros, hoy las compra un extranjero disparándole a la guerra. Allá se acabó la guerra, orgullo de tantos peones. Se apagaron los fogones, se derrumbó la matera. Murió la imagen campera que tuvieron sus patrones. Todo tenía su fin con inmensos rascacielos y se transformaba el suelo en inmenso polvorín. En desafiante trajín fueron trayendo cañones y una hilera de camiones con toda la hacienda rió. Y enseguida se marcó haciendo pistas de aviones. La perversa travesía cambió el recero mentao por hombres uniformados que hacen guardia noche y día. Hoy pienso con ironía por donde supe pasar, han logrado plantar una garita flamante y una cadena tirante que dice prohibido entrar. Donde se estuvo mateando con guitarras y cantores, hoy solo se oyen motores noche y día funcionando. El monte fueron cortando tratando de hacer lugar, comenzando a despuntar unos ombuses viejazos que al verlos caer a pedazos daban ganas de llorar. Entropillando lamentos se fue don Horacio Almada, con la tropilla entablada con un hondo sentimiento. Todo se parece un cuento que mata la tradición. Se fue el domador Zenón, junto a él Esteban Reyes, obedeciendo las leyes de la plata y el mandón. Los arados son vendidos a la más mínima oferta y se cierra la compuerta de un pasado lindo y florido. Despacio cana al olvido los balancines, el apero, y la melga en los potreros no se cerrará jamás, porque ya no se hará más en la estancia los luceros. Las chatas se van vacías al no existir la cosecha y se van por una brecha muy distinta al de otros días. Muere el campo y su alegría al ser tapado el jagüel, y don Alberto Maciel, que fuera nuestro encargado, fue el último en salir montado con 10 animales de él. Un croto se ha detenido allá en el atardecer. Él tampoco puede creer que todo se haya perdido. Hay alguien que le ha prohibido entrar por ciertas razones y sin más explicaciones vuelve otra vez a la huella, pensando en las horas bellas que churrasqueó entre los peones. Yo también desde el camino eché el último vistazo, que ha sido como un planazo en mi pecho de argentino. Alcé mi poncho barcino que acomodé sobre el cuero, y cuando el sol al sendero lentamente lo cubrió, le dejé el último adiós a la estancia, a los luceros. Muy bien. Letra que ya tiene algún tiempito. Esto viene un poquito inspirado en unos amigos, en una gente que me vio nacer, vamos a decir así. En aquellos tiempos, gente de buen pasar, y después con el correr de los años, todo esto que fue mecanizándose tanto, algunos manejos medios malos tal vez, ¿no es cierto? Entonces llegó el momento de que primero se vendió la hacienda, después los caballos, más tarde parte del campo, hasta que
eso quedó en otras manos y se dedicaron a otras cosas. Entonces yo sentí muchísimo eso porque lo viví en carne propia, era unos lugares de donde yo había nacido, entonces sentí muchísimo y por eso, no en contra de nadie, por supuesto, porque todo el mundo tiene derecho, ¿no es cierto?, si tiene el dinero a hacer sus compras y sea lo que sea, y dispone de eso para lo que sea, por supuesto. Simplemente que por mis sentimientos yo quería dedicarle a ese lugar estas décimas, ¿no? Simplemente así. ¿La maroma? ¿Hacemos la maroma? Hacemos la maroma, bueno. Yo conocí de pichón cerca del Elisadero a un tal Venancio Lucero, un viejito setentón, sabio en la conversación sobre cosas del pasado, hombre de campo, educado, sereno como agua de pozo, y que por sus tiempos mozos supo ser muy bien montado. Contaba de aquellos años interesantes pasajes, cuando todo el paisanaje habilidades lucía, y como él también tenía recuerdos de la proeza, refrescando las cabezas mientras pitaba un Brasil, iba encendiendo el candil del tiempo que no regresa. Y me sabía decir, hablando cosas camperas, de aquellas fiestas primeras de donde él le gustó lucir. Era un orgullo subir cuando se hacía una doma, y no era para jugarle a broma por más que uno lo practique, de un corral de palo a pique largarse de la maroma. Me contaba que una vez galopó más de 10 leguas a jinetear unas yeguas Santal de Olindo, Jerez. Hombre que supo ser juez en el pago de lobería y que una estancia tenía muy cerca de Quequén Chico y que habiendo sido rico el juego lo fundiría. Mas volvamos al asunto de aquellas yeguas del caso. Después de andar con el lazo, don Jerez, que hoy es disjunto, le dijo: yo las repunto desde el corral para afuera y ande encare la tranquera, me gustaría, Lucero, que se le tire primero aquella que sea novera. Calculo que ese animal tendría unos 5 años, a medir por el tamaño y el instinto tan brutal. De todas las del corral que andaban a las gambetas, esa era la más inquieta, y donde me gritó se asoma, yo la esperé en la maroma con las patas como horqueta. Me le caí propiamente justo en la cruz, bien sentado, con el cuerpo acomodado para pelear como la gente. Y aún lo tengo presente, la cosa fue en el momento. Crucé con la lonja el viento, se la senté en la paleta y empezó aquella sotreta a mostrar su sufrimiento. Resopló y pegó un bufido al clavarle las lloronas. ¿Qué hizo otras intentonas para dejarme tendido? Se hizo un arco retorcido, se abalanzó largo trecho, después se limpió en el pecho la espuma de las carretillas y yo como en una silla iba en el lomo derecho. Y así le anduve que el día primero la 6 novera, después la cebruna que era yegua de muy mala cría, y terminé la porfía con una cebruna clara y una valla mala cara que me salió trabajosa, porque de puro mañosa se me volvió andemontar. Y las horas se pasaba recordando tiempos idos, aquel hombre que no olvido y que tan lindo me hablaba. Era un gaucho que contaba cosas que han quedado lejos, cuando el criollo era parejo para los lujos camperos y cuando nada extranjero nos fruncía el entrecejo. Los recuerdos fueron tantos de aquel Venancio Lucero que cuando los entreveros surgen nuevos encantos. Por eso que cuando canto me parece que lo veo llevándose por delante la tranquera del olvido. Es por eso que recuerdo a este cantor
sin medida, porque lleva escondida la vida del ser querido. Por eso que sin olvido me parece que lo veo pechándole la tranquera, el orbero de la vida y el recuerdo del cantar. Ahora con esto me despido con la leyenda del Mojón y será por supuesto hasta otro momento, hasta que Dios quiera reunirnos nuevamente acá. Le doy las gracias a todos por la atención y pienso que la han pasado bien. Yo, desde ya, por supuesto, totalmente agradecido. Llovía torrencialmente en la estancia del Mojón, como adorando el fogón estaba tuita la gente. Dijo un viejo: de repente les voy a contar un cuento, ahora que el agua y el viento traen a la memoria mía cosas que nadie sabía y que yo diría al momento. Tal vez tenga que luchar con más de un inconveniente pa' que resista mi mente al cuento sin lagrimear. Pero Dios, que supo dar paciencia a mi corazón, tal vez venga en la ocasión a alumbrar con su reflejo el alma de un gaucho viejo que ya lo espera el cajón. No se asusten si mi cuento les recuerda en este día algo que ya no podía ocultar mi sentimiento. Vuelquen todos un momento la memoria en el pasado, que allí verán retratado con tuitos esos pormenores, una tragedia de amores que el silencio ha sepultado. Hay cosas que yo no puedo detallar como es debido, unas porque se han perdido y otras porque tengo miedo, pero ya que en el enredo los metí pido atención, que si la imaginación me ayuda en este momento, conocerán por mi cuento la leyenda del Mojón. Alcáncenme en un amargo pa' que suavice mi pecho, que voy a adentrar derecho al asunto porque es largo. Haré fuerza, sin embargo, pa' llegar hasta el final, y si atiende cada cual con espíritu sereno, verán como un hombre bueno llega a hacerse criminal. 70 años, ¿quién diría que vivo aquí en estos pagos, sin conocer más halago que la gran tristeza mía? 70 años no es un día, pueden tenerlo por cierto, que si mis dichas han muerto conservo la virtud de ser para la juventud lo mismo que un libro abierto. Iban a golpear las manos por lo que el viejo decía, pero una lágrima fría los detuvo a los paisanos. Hay sentimientos humanos, dijo el viejo, conmovido, que los años con su ruido no borran de mi memoria. Y este cuento es una historia que pa' mí no tiene olvido. Allá en los años de mozo y perdón en la distancia, sucedió que en esta estancia hubo un crimen misterioso. En un alazán precioso llegó aquí un desconocido, mozo lindo, bien cumplido, que al hablar con el patrón quedó en la estancia de peón, siendo después muy querido. Al poco tiempo nomás el amor lo picoteó y el mocito se casó con la hija del capataz. Todo marchaba al compás de la dicha y del amor, y para suerte mayor Dios le mandó con cariño un blanco y hermoso niño más bonito que una flor. Así pasaban los años muy felices en su choza, ella alegre y buena moza, el fuerte y sin desengaños. Pero misterios extraños llegaron y la traición deshizo del mocetón los más íntimos anhelos, y el fantasma de los celos se clavó en su corazón. Aguantó el hombre callado hasta dar con la evidencia, y un día fingió una ausencia que jamás había pensado. Dijo que tenía un ganao que llevar para la tablada, que era una buena volada para ganarse unos pesos, y así entre risas y besos se despidió de su amada. A la 1 de la mañana del otro día justamente,
llegó el hombre de repente convertido en fiera humana. De un golpe echó la ventana contra el suelo en 1000 pedazos y avanzando a grandes pasos ciego de rabia y dolor, vido que su único amor descansaba en otros brazos. Como un sordo movimiento enseguida se sintió. Después un cuerpo cayó y otro cuerpo en el momento. Ni un quejido ni un lamento salió de la habitación y para concluir su misión cuando los vido disjunto, los enterró a los dos juntos donde hoy está ese mojón. En la estancia se sabía que la ingrata lo engañaba, pero el Naides le contaba la tristeza en que vivía. Por eso la policía no hizo caso mayormente, pues dijeron la inocente se fue con su gavilán. Sin embargo allí están descansando eternamente. Ay, Juna, gritó un paisano, si es verdad lo que habla el viejo. Ese era un macho canejo, yo le besaría la mano. Yo soy, le gritó el anciano, venga hijo, béseme. Yo fui el que maté a su madre desgraciada, porque en la cama abrazada con otro hombre la encontré. Hizo bien tata querido, dijo el hijo sin encono. Venga viejo, lo perdono por lo tanto que ha sufrido. Pero ahora tata le pido que no la maldigue más, que si fue mala y audaz por mí perdone la madre. Que una madre siempre es madre, déjela que duerma en paz. Los dos hombres se abrazaron como nunca lo habían hecho, juntando pecho con pecho como dos niños lloraron. Padre e hijo se abrazaron pero con tal sentimiento que el humano pensamiento no puede pintar ahora la escena conmovedora de aquel trágico momento. Los ojos de aquella gente con el llanto se inundaron y todos mudos quedaron ante el silencio presente. Volvió a decir nuevamente, ahí están en el mojón, y poniendo el corazón el anciano en lo que dijo, le pidió perdón al hijo y el hijo le dio el perdón. Gracias, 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 muchas gracias. Gracias.